Tsis muaj ris tsho hnav ces mus de nplooj tsawb los qhwv yus tus qau, lawv thiaj muab yus lub npe hu ua nplooj tsawb qhwv qau. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, nej txhua txhua leej txhua tus ntawm no. Kuv Nkauj Ntxhoo los yog niam Xeev Xwm Muas yuav rov qab tuaj muab ib zaj neej neeg coj los piav rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog saum huab saum cua ntawm no. Zaj neej neeg ntawm no lub npe tas lauv heev li, tab sis peb los mloog ua kev lom zem daws kev khwv noj khwv haus laug lub caij lub nyoog no ib tsoom phooj ywg. Twb ntev ntev los lawm os ib tsoom phooj ywg. Puag thaum ub muaj ib tug me tub, tus me tub ntawm no nws lub npe hu ua Nplooj Tsawb Qhwv Qau. Vim li cas lawv thiaj muab nws tis lub npe hu ua Nplooj Tsawb Qhwv Qau? Nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem, niam thiab txiv tuag tag puag thaum yau yau. Nws txom txom nyem khaub khaub hlab tsis muaj ris tsho nrog luag hnav. Thaum ntawd nws txom txom nyem, xab maim ntawd lub teb lub chaw txom txom nyem kawg nkaus tsis muaj ris tsho hnav. Cov muaj muaj nyiaj ces lawv mus yuav ntaub 10,000 los xaws hnav, cov txom nyem ces hnav ntaub nplua ntaub neeb leeb. Ces Nplooj Tsawb Qhwv Qau txom txom nyem thaum ntawd nws muaj hnub nyoog rau xya xyoo ntawd lawm, kuj loj lawm thiab. Nws kuj thaum me ces nws liab liab qab, nws kuj tsis paub mus de nplooj tsawb los qhwv qau. Niam thiab txiv tag tuag tag lawm ces tsis muaj neeg tis lub npe rau nws. Thaum nws loj muaj xya xyoo yim xyoo nws paub txaj muag nws thiaj li mus de nplooj tsawb coj los qhwv nws tus me qau. Lawv thiaj muab nws lub npe hu hais tias Nplooj Tsawb Qhwv Qau. Thaum no nws twb muaj hnub nyoog rau xya xyoo ua rau cov me nyuam yaus niaj hnub tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, ua rau nws ntshaw ntshaw nrog cov me nyuam tub tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv lauj. Lawv tuaj mus kawm ntawv lawm ces nws maj mam lawv lawv qab mus txog rau tom lawv lub hoo hias lawv kawm ntawv. Thaum nws mus txog tod lawv nkag rau hauv hoob tag lawm ces nws mus nyob sab nraum no, xab maim ntawd mas tsev khaub khaub hlab xwb ces nyob sab nraum no los yeej pom lawv sau ntawv. Nws tsis muaj ib tug xaum ib daim ntawv los sau li. Nws mus de nplooj tsawb los qhwv nws tus qau ces nws tuaj nyob sab nraum phab ntsa sab nraud saib lawv kawm ntawv. Lawv kawm ntawv, lawv muaj ntawv sau, nws tsis muaj ntawv sau, nws muab nyeem rau hauv nws lub siab xwb. Nws niaj hnub tuaj, lawv niaj hnub tuaj kawm ntawv los nws kuj niaj hnub tuaj thiab. Ob, thaum no lawv tuaj kawm kawm ntawv ces nws niaj hnub tuaj ces lawv pom nws ces lawv cem cem tias, Nplooj Tsawb Qhwv Qau, koj tuaj tsi? Koj tsis txaj muag cas? Koj mus de nplooj tsawb qhwv koj niag qau xwb koj tuaj tsi? Koj tsis txaj muag rau peb lawm cas? Los nws tsis teb lawv, nws nyob twj ywm sab nraud. Thaum twg lawv lawb mus ua si ces nws khiav mus nyob tom hav zoov. Thaum twg lawv rov qab nkag rau hauv hoob ces nws mam rov qab los nyob sab nraum no ntsia lawv kawm ntawv. Tab sis nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag siab zoo, laj lim tswv yim los zoo. Nws txawm tsis muaj ntawv muaj xaum sau los nws yeej khaws tau txhua txhua lo nais khu hais thiab lawv sau lej dab tsi nws yeej khaws tau txhua txhua lo rau hauv nws lub siab. Nws tsuas yog muab nyeem rau hauv nws lub siab nkaus nkaus xwb. Tsis muaj vaj muaj tse nyob ces lam mus khooj lawv tej nyuag cooj qab cooj npua. Ob, Nplooj Tsawb Qhwv Qau lam nyob li ntawd txhua txhua hnub lawv tuaj mus kawm ntawv mas nws yeej tuaj mus nyob sab nraum no ntsia lawv kawm ntawv thiab lauj. Thaum no nws niaj hnub niaj hnub tuaj nrog lawv kawm ntawv li ntawd. Nyob nyob cov tub cov ntxhais niaj hnub tuaj mus kawm ntawv los nws kuj tuaj mus thiab. Lawv ntxub ntxub nws los mas lawv pom nws tuaj mas lawv rho pob zeb txawb thiab lawv cem nws kom nws txhob tuaj tuaj, lawv txaj txaj muag thiab. Nws niag txom txom nyem twb tsis muaj ris tsho hnav. Es muab nplooj tsawb qhwv niag qau xwb pheej tuaj dab tsi. Nws lub npe mas tas tab laus na. Tab sis nws yog ib tug neeg zoo, tswv yim zoo, txog thaum kawg nws tau ua nom ua tswv os. Npaj no ces ib xyoos nws loj zuj zus, nws cov phooj ywg niaj hnub tuaj kawm ntawv no ib xyoos lawv loj zuj zus tuaj thiab ntag. Lawv kawm hoob siab zuj zus, nws kuj tuaj mus saib hoob siab zuj zus thiab. Ua rau nws tsis muaj ntawv muaj xaum sau los nws yeej paub txhua txhua nqe nais khu hais. Tus nais khu los kuj tsis muaj ntaub muaj ntawv rau nws sau li thiab. Niaj hnub niaj hnub tuaj nrog lawv nyob li ntawd thiab kawm ntawv li ntawd. Nws ntshaw ntshaw nrog lawv kawm ntawv ces nws niaj hnub tuaj nrog lawv kawm ntawv li ntawd. Thaum nws loj loj tiav hluas nraug lawm ces nws mus muab cov nplooj tsawb ntshis coj los vas rau nws lub duav liab qab li ntawd tuaj nyob sab puab pob ntsa sab nraud xauj lawv kawm ntawv. Lawv kawm ntawv mas nws xauj lawv ces lawv nto ob ncaug rau nws thiab lawv cem nws. Niaj hnub tuaj kawm ntawv mas lawv niaj hnub nto ob ncaug thiab cem ntxub nws. Ob cov tub cov ntxhais niaj hnub tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, ua rau thaum tus tub nplooj tsawb qhwv qau no loj tiav hluas zuj zus tuaj mus lawv kawm siab zuj zus. Muaj rau ib xyoos lawv yuav tuaj mus xeem cauv xab es yuav mus xeem tag seb leej twg tau hauj lwm ua. Thaum no nplooj tsawb qhwv qau thiaj xav hais tias, Ab, cas kuv txom nyem tag npaum li no es kuv twb tsis muaj ris tsho nrog luag hnav, tsis muaj ntawv xaum nrog luag sau, es lawv yuav mus xeem rau nram nroog lawm es kuv yuav ua cas kuv thiaj li laib nrog lawv mus ne? Cas kuv yuav xav nrog lawv mus kawm thiab nrog lawv mus xeem? Yog hais tias kuv nrog lawv mus xeem mas kuv yeej laib thiab tiag, cas es kuv tsis muaj khaub ncaws hnav, xab maim ntawd mas yuav tsum yog caij nees mus xeem ntawv nram nroog xwb, tsis tau muaj tsheb caij. Thaum ntawd txog lub caij lub nyoog yuav mus xeem ntawv, nplooj tsawb qhwv qau rov qab los xav thiab quaj twj ywm hais tias, Ab, cas kuv txom nyem thiab khaub hlab ua luaj, kuv twb tsis muaj ib ce khaub ncaws nrog luag hnav. Kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj nees caij, ntshe kuv yuav nrog lawv mus kawm tsis tau nram nroog thiab mus nrog lawv xeem tsis tau ntawv. Tam tseeb kuv yuav ua li cas kuv thiaj tau nrog lawv mus xeem ntawv lauj? Nplooj tsawb qhwv qau los khoob khuab thiab xav quaj twj ywm rau hauv nplooj tsawb qhwv qau lub qab tsuas. Nws quaj quaj ces nws tsaug zog mus lawm. Ib me chim yuav kaj ntug nws thiaj li ua npau suav nws txiv los qhia rau nws hais tias, Me tub nplooj tsawb, cas kuv tus me tub lawv niam tsis muaj npe hu, lawv niam muab kuv tus me tub hu ua me tub nplooj tsawb qhwv qau. Kav liam, lawv txawm hu li cas los puas tshawj, tsuav kuv tus tub tseem muaj txoj sia nyob. Hnub no koj xav hais tias koj yuav mus nrog lawv xeem ntaub xeem ntawv es koj tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj nees caij, tsis muaj khau rau. Me tub, kuv qhia rau koj es koj mus los puag tim lub qab tsuas loj loj puag tid, koj txiv tus txiv nees khi rau tid thiab koj txiv cov nyiaj cov kub ris tsho hnav nyob puag tim lub qab tsuas tid nawb. Koj mus nqa thiab caij koj txiv tus nees es nrog lawv mus xeem ntawv, es seb koj puas tau nrog luag ua nom ua tswv nawb. Kuv tus me tub nim no twb loj loj tiav hluas nraug lawm os. Nws txiv thiaj los ua npau suav li ntawd rau nws. Nws thiaj li tsim dheev hauv nruab dab ntub los txog, nws thiaj xav tias, Ob, yog kuv txiv los qhia kuv los sav. Kuv sim mus saib li kuv txiv hais seb puas muaj tseeb, kuv puas tau nrog lawv mus xeem ntawv. Thaum no Nplooj Tsawb Khwv Qau thiaj li maj mam taug kev thiab mus los puag tim lub qab tsuas uas nws txiv los qhia nws ntawd. Nws thiaj taug taug kev mus txog puag tim lub qab tsuas, ua cas pom ib tug txiv nees dawb paug twb los nyob nyob quj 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 qhov chaw twb qawj txij hauv caug. Tus txiv nees dawb mas hees lawm puag tim lub qab tsua. Nws thiaj nce mus rau saum qaum tsua, pom ris tsho nyiaj ris tsho kub daj rhwb rhuv nyob saud, pom nyiaj kub mas daj rhuv. Nws thiaj li mus muab ris tsho coj los hnav, muab khau coj los rau, hnav ris tsho tib tug zoo nraug ntxiag, los daws kiag tus nees sam plhaw rau saum tus nees nraub qaum. Tus nees tus phov ntws khiav tswb nrov ziag tuaj lawm. Thaum no lawv cov uas muaj niam muaj txiv ces lawv twb tua qaib ntim lawv cov tub su, lawv twb tuaj mus ntxov ntxov lawm. Lawv niam lawv txiv twb xa lawv tuaj mus xeem ntaub xeem ntawv, lawv twb ntim su, nplooj tsawb khawv kau tsis muaj leej twg ces nplooj tsawb khawv kau lam tuaj mus nquas. Thaum lawv tuaj mus txog ces nplooj tsawb khawv kau tsis tau tuaj txog ces lawv twb hais tias, Ob, nim no hnub no peb tuaj xeem deb deb ces niag nplooj tsawb khawv kau nws raws tsis tau peb qab lawm lauj. Lawv cav tham tham li ntawd ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Ob, hnub no nej cov uas tuaj xeem rau peb lub nim no hoo hia no ua nej tuaj tas lawm los tsis tau? Yog tias nej tuaj tas ces txog moo peb yuav no qhia ntawv lauj no. Ces lawv cov nav hia thiaj li hais tias, Nim no peb tuaj tas lawm, tshuav niag nplooj tsawb khawv kau ntawd tej zaum nws twb tsis muaj ris tsho hnav thiab nws twb tsis muaj nyiaj, tej zaum nws tsis tuaj. Es peb kav tsij xeem peb ua ntej, yeej tsis tuaj lawm os. Lawv thiaj li sib tham li ntawd ces lawv thiaj li nkag rau hauv hoob, lawv thiaj li nais khu thiaj li los qhia ntawv rau lawv. Ua li cas lawv pib qhia ntawv, nais khu pib qhia ntawv kiag ua cas tseem hnov lub suab nees tswb nrov ziag puag tim ntawm tuaj, hnov tus nees dhia mas nrov toog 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 no puag tim roob, ho lub suab tswb nees mas nrov ziag ziag no puag tim roob tuaj. Ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Nej twb hais tias nej cov neeg tuaj tas lawm no, ua cas tsam no es tseem muaj ib tug tib neeg caij nees nrov tib toog puag tim ub tuaj, yog tshuav leej twg? Cov niag phooj ywg uas nrog nplooj tsawb khawv kau kawm ua ke ntawd thiaj li hais tias, Tsis muaj leej twg, peb kav tsij kawm ntawv xwb os nais khu, tej zaum yog neeg dua kev xwb os. Ua cas nais khu thiaj hais tias, Kuv mam li tawm mus saib seb yog leej twg tuaj. Tus nais khu thiaj tawm plaws tuaj ntsia na has cas yog nplooj tsawb khawv kau caij tib tug nees zoo nraug ntxiag dawb paug rog li rog, ho nplooj tsawb khawv kau mas zoo li zoo nraug hnav ris tsho dab rhuv, tib tug zoo nraug li zoo nraug tuaj txog ntua. Tus xib fwb thiaj tias, Tuaj los me tub, ua cas koj yuav tuaj lig ua luaj? Nplooj tsawb khawv kau thiaj hais rau tus xib fwb tias, Xib fwb, twb yog kuv tseem mus nqa ris tsho hnav thiab kuv tseem mus caij nees lawm es kuv thiaj li tuaj lig zog me ntsis lawm xwb, ntshe nej twb kawm lawm. Tus xib fwb hais tias, Peb kawm lawm los mas, koj tsij nkag los rau hauv tsev no, peb yuav xeem ntawv. Thaum no nplooj tsawb khawv kau nkag nplo los rau hauv no mas cov niag phooj ywg uas nrog nplooj tsawb khawv kau nyob ua ib lub zej lub zog ntawd hais tias, Ua cas hnub no niag nplooj tsawb khawv kau ntawd yuav zoo nraug ua luaj thiab nws ho yuav muaj nees caij muaj ris tsho hnav zoo nraug ua luaj? Es yog leej twg muab rau nws hnav ne yom? Cov niag niam sib tham thiab sib ntxhi txiav muag rau nplooj tsawb khawv kau. Tab sis hnub no luag mas zoo nraug tiag tiag. Nplooj tsawb khawv kau tuaj nrog lawv xeem ntawv. Thaum lawv xeem, ces nplooj tsawb khawv kau yog tus keej tshaj plaws. Thaum no nais khu cia li muab txhua txhua qhov ntawv rau nplooj tsawb khawv kau los qhia rau cov niag tuaj kawm ntawv ntawd, tuaj xeem ntawv ntawd. Zaum no ces nplooj tsawb khawv kau tseem tau yog tus los ua los qhia lawv thiab los xaj lawv sau ntawv thiab qhia qhab nias rau lawv. Zaum no ces lawv mas txaj muag li txaj muag. Thaum lawv xeem ntawv tag lawm ces nais khu thiaj li hais rau cov tub kawm ntawd hais tias, Hnub no tag nrho nej cov tuaj xeem rau ntawm peb lub hoo hias ntawm no. Hnub no tus tub Nplooj Tsawb ntawm no nws tau thib ib thiab nws tau hauj lwm ua. Hnub no peb yuav muab nws coj mus ua ib tug nom los yog ua ib tug tub ua laj ua kam nyob rau hauv nej lub zos. Nej yuav tau huab hwm nws thiab nws yog neeg txom nyem los hnub no nws tau mob siab rau siab kawm. Hnub no nws tau los ua tus coj los yog ua tus tuav tej dej tej num, nej yuav tau huab hwm nws. Thaum no cov niag phooj ywg thiab cov uas tub kawm uas ntxub ntxub thiab ntos ntos Nplooj Tsawb qhwv qau, ua rau lawv ntsev nchuav tag nrho. Lawv ces nyias nim nyo nyias taub hau thiab txaj muag rau Nplooj Tsawb qhwv qau hais tias, nws tsov tom Nplooj Tsawb qhwv qau ntawd es nws twb tsis muaj ntawv sau cas nws ho laib ntawv thiab ne yom. Peb twb muaj ntawv sau, peb twb muaj niam muaj txiv tua qaib ntim peb su, muab tsoos tsho rau peb hnav cas peb xeem tsis tau ntawv. Ob, ntshe yog peb muaj niam muaj txiv peb tsis rau siab los yog ua cas peb ho tsis tau ntawv. Es cas niag tub ntsuag Nplooj Tsawb ntawd nws ho tau ntawv ua luaj? Nws twb tsis muaj npiv muaj xaum sau na, cas nws ho yuav mus cwj tau zoo tag npaum li? Hnub no nws txawm yuav tau los ua tus coj peb lawm thiab. Cov niag phooj ywg thiab cov nav hias uas nrog Nplooj Tsawb qhwv qau tuaj kawm ua ke, txaj muag ces nyias nim los nyias mus tsev, tib co me nros ntshwb ntshis thiab txaj muag nyo taub hau, nyias los mus nyias tsev. Thaum no rov los txog vaj txog tsev thiaj rov qab los qhia rau niam rau txiv hais tias, niam thiab txiv lauj, hnub no peb mus xeem ces Nplooj Tsawb qhwv qau tau thib ib thiab Nplooj Tsawb qhwv qau txawm tau los ua tus coj rau peb lub zos lawm thiab. Peb mas txaj muag kawg nkaus li. Niam thiab txiv thiaj li cem hais tias, ne ne, lawv twb tsis muaj niam muaj txiv, twb tsis muaj nim no tus qhuab tus qhia lawv na, lawv twb tsis muaj tus muaj ntaub muaj ntawv sau, lawv twb xeem tau las nej no es peb txhawb nqa nej, khwv nyiaj khwv txiaj rau nej mus kawm. Peb nim yuav ris tsho zoo zoo rau nej hnav, yuav nees rau nej caij mus. Ua cas nej ho tsis tau? Ua cas Nplooj Tsawb qhwv qau khaub hlab liab qab xwb es ua cas Nplooj Tsawb qhwv qau ho tau? Nej cov neeg ntsej muag na nej mas, nej tsis tsim txiaj xwb ces hnub no nej kav tsij los nyo taub hau rau Nplooj Tsawb qhwv qau cem nej thiab tsuj nej ntag na. Cov niam cov txiv cia li los hais li ntawd rau lawv ces ob hnub no ces Nplooj Tsawb qhwv qau thiaj tau los ua ib tug coj rau hauv lawv lub zos, los ua ib tug toj xeem rau hauv lawv lub zos. Luag tej laus thiaj li hais tias txhob saib tub ntsuag tsis tsim txiaj, txhob saib hais tias ib txhia hais tias tus qaib ntsuag ces tau ncej puab, tus tub ntsuag ces tau yeeb ncuab. Tab sis nyob ntawm yus tu tau tus tib neeg lub siab zoo los yog tus tib neeg lub siab phem xwb na ib tsoom phooj ywg. Zaj neej neeg tas tas laus ntawm no kuv muab hais los xaus li no xwb nws twb tag li no lawm. Ib tsoom phooj ywg, txawm tias kuv hais tsis zoo thiab lub npe tas laus zog me ntsis los nej txhob xav li cas. Zaj neej neeg yeej hais li ntawm no. Ua tsaug.